السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي فضلنا على الكثير من عباده المؤمنين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إمام وإياه نستعين اشهد أن محمدا عبده ورسوله الله رحمة للعالمين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم نبينا وسيدنا وخيرنا وقرة عائلنا قدوتنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Ibu Ibu subuh Al M yup. Allah Alhamdulillah kita bersyukur subuh hari ini kondisi sehat dan Allah Subhanahu terus dengan kesehatan dan kita insyaallah. Mari amal ibadah kita insyaallah. Amin. Selamat salam terus kita sampaikan kepada Rasulullah sebagai umat yang cinta kepada Terus bersalawat Rasulullah. Allahumma shalli mubarak Bapak Ibu sekalian eh, Saya Bapak Ibu sekalian rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala Kita lanjutkan kajian eh, Kita pernah Memang sekali lagi saya Bawakan eh, kitab ini Yang tadi kita ini dalam rata Mengupgrade eh, Status kita sebagai muslim menjadi mungkin Mungkin itu Saya selalu mengulang mohon meng maaf Uh, semua pola hidupnya sesuai Islam. Semua pola hidupnya sesuai Islam. Sesuai dengan tuntunan Al-Quran dan Al-Sunnah. Uh, itu. jadi, slogan kembali kepada Al-Quran dan kan juga slogan sekolah orang saja. Tetapi memang kita Allah uh, SWT. Momen itu, seluruh pola hidupnya harus sesuai dengan keinginan Allah tidak keinginan syahwat. Eh, apa namanya? Orang yang mengikuti syahwat tidak mengikuti keinginan Allah. Dalam surah Al-Kahfi yang kita baca tadi itu kata Allah, "Bukan amruhu furut." Maka seluruh urusannya itu akan keluar dari jalan lurus. Furut itu terfrim, ekstrim. Bisa keluar ke kanan, bisa ke kiri. Kalau tidak mengikuti Tentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di antara eh, yang harus kita ikuti, pola makan dan pola minum kita. Nah, hari ini kita bahas tentang pola makan dan eh, pola minum. Eh, kata penulis kitab ini, "kita kalau eh, para sahabat soleh itu, mereka itu makan, tidak hanya..." untuk menyiapkan minum tidak hanya untuk menghilangkan rasa haus tapi memang makan itu kalau bisa mengobati yeah. kalau bisa mengobati e, maka <tuk> di sana ada namanya to'amul adawiyah makanan yang bisa menjadi obat yeah. dan ini sesuai hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam e, di antaranya, bagi sekalian kita dianjurkan di, untuk minum madu. Ini juga boleh nabi minum madu. Dan semua itu harus sebagai bukhari muslim. Ada seorang sahabat mengeluhkan sakit perut, sakit perut. <coughs> Lalu kemudian dia datang kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kata Rasulullah, Oh, minuman, minuman, ya. datang lagi. Orang itu minuman, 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 lalu minuman, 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 sakit minuman, minuman, kali lalu ketiga kalinya dia datang minuman, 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 sudah minuman, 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 jadi ini saudaranya yang dia yang sakit, saudara sahabat. Maha benar Allah dan saudara itu berbohong. Jadi kalau minum madu sampai tiga kali dia, sepuluh, dia bohong. Tahu maksudnya madu itu Allah sudah turunkan, harus lihat. Allah sudah menjelaskan al-quran surah dia sifat dia sebagai obat. Kalau dia tidak maju, nggak mungkin bohong. E, kalau nggak sembuh perutnya yang bohong, badan yang bohong, bukan Allah Subhanahu e, Oleh karena itu kita ini kadang e, mati Islam itu kita e, Islam ini harus kita pola kita, pola yang harus kita perbaiki. Sedikit sakit saja itu masuk. Kenapa tidak berobat dengan apa yang bisa banyak berobat oleh Rasulnya? Saya kira sekarang kita ini sampai setiap rumah sakit full antri itu. Kenapa karena sakit sakit pilek aja rumah sakit, sakit perut aja rumah sakit. Hal-hal kecil, padahal cukup dengan mandu, cukup dengan hal saudara. Ini semua ada hari sedih sih, kok orang bohong Terkadang kita lebih yakin dengan obat dokter daripada obat nabi. Kalau kita ada dokter, dokter. dokter. Enggak ada <Sidih> Kalau dokter itu Apa namanya ya Dia tahu setuju dengan herbal-herbal Sekarang itu herbal juga kebanyakan juga ada yang Tidak sesuai dengan Apa yang disampaikan orang Tidak sesuai Tidak tahu Saya pernah ke Tinggal di Korea di Ini negara kafir Lalu saya sakit Lalu saya dibawa sama dibawa ke rumah sakit saya pikir rumah sakitnya akan anggil seperti kita, saya udah malas keluar tapi ternyata rumah sakitnya gratis oh. dan kosong rumah sakitnya gede kayak musti di kegedean kapal dia yang catat, termasuk dia yang menerima resep, dia yang nyuntik jadi dokternya itu dia semuanya.

atau semua yang disebut dengan hadis sahih. Mungkin tidak. Padahal itu Korea agar maju ke Rusia. Ya. mereka kalau makan yang berkolesterol itu mereka pasti makan bawang Kalau di Korea itu kalau kita makan seafood pasti bawang putih. Bawang itu diiring sendiri. Begitu kebiasaan. biasa. Jadi pola makan tak ada kadang orang kafir itu lebih mengamalkan Islam. Betul betul umat Islam sendiri. Iya. Karena kesehatan itu bisnis, baik. Kesehatan itu bisnis yang luar biasa. Ternyata rata rumah sakit bagus di Indonesia itu muslim. Dan yang memenuhi itu orang muslim. Saya, Alhamdulillah, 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 saya itu eh, dalam lima tahun itu mungkin satu atau dua saya Itu pun periksa ini, periksa pula, kalau kalau bisa sendiri ya. Kalau HD, tiga set apa set. Apa Jadi itu harus perlu jaga karena pakai kenapa saya Karena pulang, eh makan gitu.